Biyag, wenno patay. Tinapalabas, saan ang nakapagtagpal ni Michael, gapo iti panang parigat ni Maskay, babaan iti panang sapsaplit na kenkwana. Kinugtaran na daytoy. Gapo iti daytang inaramid ni Michael, pinabugbog na, kadag iti balod nga agtamid kenkwana. Ngem idi adda nakibiyang, pinaltugan ni Maskay, ket natay. Naimatangan ni Ansot tinapasamak, ket nagunget. Pinaturungan ni Maskay iti paltog, ngem ad-adda anakarit ni Ansot, ket imasot met. Kunana nga agdrodalangen, ngem saanen anakatagari ni Maskay. Binilin ni Ansot dagiti balod, nga ituloy daan ti agsanay, agpapan kini Michael. Imbili namat kini Maskay, amapan na itabon ti pinatay na. Ket dita, inkedeng ni Maskay, anasken amapukaw ni Ansot, iti dalan na. Itagagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Ipan tayo ka diti bangkay, itinangita naman tayo iti may sapay a bangkay, Boss Maskay. Wan, ijay ti pangipanan tayo. Ijay yung ay tanam ti bangkay. Wan, Boss Maskay. Ganggan nyo ti bagak ka na kayo. Anya neta, Boss Maskay? Naskan, amapukaw ni Ansot iti dalan ko. Anya ti kayat mo nga aramiden, Boss Maskay? Ipamuspusan tayo apatayan. Sa larumba nga kinunter ni Maskay, Michael. Kita man, pinabugbog na kan. Jak kaya ter aramiden na kada tayo. Dangran na tayo, mauray awan basol tayo. Pinaltugan na tayo may sakadwa tayo, nangisakit kan ka. Kaya't nalapdan ti panang bugbogdakan ka. Dayjay, natay metan. Kasi pa dayjay kadwa tayo. Basol ko, Mang Pitong. Gapo kanyak. Natay day di akadwa tayo. Rangga sa talaga ni Maskay. Imbag pa ni Boss Ansot. Tasaan na naranggas. Udlit ako na Michael. Di na kaya aramidan ni Maskay. Addan to aldaw day di amaskay. Anya ti pampanunutan. Addan to mat aldaw na. Sana may sa ti aldaw, Mang Pitong. Ala, maturog tan Michael. Nakaturog ang dagiti kakadwata. Kapoy ti banog da. Iswa maturog tamatan. Kaginanatan. Oh, adto'y tigatas mo, Fatima. Idi sumlat taditan. Itay kapay dito'y parangan ah. Rabin. Dituyak pa'y Doray. Kaya't ko abuyaan ti kasip ngatan. Anya? Anya ayat ti pampanunuton. Ni Michael. Apay nga taasaan pa'y anak subli iti trabaho na. Sa dino nga ta tinapanan na. Kunakun kat nga iso ti pampanunuton. Mas daawak ngamin at talaga, Doray. Takala at matan apimanaw. Ang mga nunagawidan ni Jay lugar ta. Ta saan samot at taga dito'y. Mabali na kasta. Ngam apay asaan nga agsubli dito'y. Ang mga nadasabalin apanggadan na. Sayang. Isarrak ko kumapay ijasyenda. Kumaa, ngamawan matin. Sapay ko mata makitak pay. Makitam tumanan ni Michael. Ala, inumumon tagatas mo. Tamunagtan. Rabing, kanalaminan dito'y parangan. Yo! Master! Oh, Ophelia. Dakaan. Kumusta, Master? Nasaya at lata.
Sika, kumusta kan? Nasaya at lata, Master. Dalen! Dalen! Umay ka! Adda ni Ophelia! Awan tinagbanagan ti panagsapsapol ko. Diyak latay da nasarakan. Kasta ka di? Anak, no kumangamin, tagpatulong kan iti otoridad, amang sapul kadakwada. Mama Dalen. Tapno nalaklakam ida ang masarakan. Maawatak ni Ophelia, Dalen. Gapo tano kasta ti aramidan na. Di agdin dinamaganda ita. Ang mga ano makadanon pa'y iti asawa na. Kat delikado da. Ay, Ala, anusam lata asapulan dagiti ipatpateg mo iti biyag, Ophelia. Anya nga iti amom, no masarakam matla ida. ala, agpalamiis tayo pa, Ophelia. Tainton madamdama, mangal daw tayon. Sige, Mama. Agsansanay ni Ophelia, di taparaangan. Tapno di na ka no malipatan. Kaasimat, tadi naman lamasapulan dagiti ipatpatog na itibiyag. Wen nga rod. Inton bigat, pumanaw manan. Ituloy na kano ti agsapol. Talo lang nga aldaon at ito kat pumanaw manan. Anya nga rod ngay. Napatugan kanyak ni Ophelia. Taimbilang kumat akas putno nga anak. Iso ama ditiriknak, no kasta amabayag nga awan. Anya nga rod ngay. Sana bale. Taumay natamot sa sarungkaran. Uwan matkat di Tinapatag. Di nata malipatan. Kasano, Mama Dalen? Master, agpakada akpay. Ngam dumagasak ita ije balay apag nanaudak. Itulod da kan. Uwan anak, itulod da kan. Tapno saan ka amarigatan? Nga mataktak kayo. Saan? Sige, katagyaman na. Nakasarita ko ni Elsie. Nga isuda pa'y lang ti makaamo dito ay. Kan kadagiti mulak anak natang. Adumot gayam timulam dito'y anatan. Uwen, Master. Saan matkit di abaybayan ni Elsie? Gaputaging gaita, kat nagpipintas pa'y lang dagiti natang. Nagduduma dagiti mulam. Uwen, Master. Ipurusan kayo iti yawid yo anatang. Imbagla adengdengan ni Mama Dalen. Sige anak, tulungan ka nga agpuros. Dituyak pa'y ngagtugtugaw. Pangururayak iti sumaruno ang subject ko. Ay, awan kadkadwak dito Naimbag ijay daklan. Adda Davina kinrolda na kadkadwak. Nga oray jak ida kaadalan. Ngam dito'y bugal yun. Awan pa'y tinagayim ko. Nagsusuplada mo't dagiti kaadanak. Hoy! Tinakadimnong parko idi. Anya nga tatibagana tayong masidag. Oh! Apay akit kita, anak. Apay! Saan ka di napintas ti kawas ko? Ha? Napimpintas tupay to'y kawas ko? Ngam iti kawas mo? Anya ka diti ibaga, miss. Taapay nga inasit ganak dito Sigod adito'y a bench ti pagtugtugawak. Nukas nga awan pa'y klasek. Iso pumanaw ka dita. Ha? Tumakder ka ditan. Sige. Anya ka diti nagan mo, miss. Apay adamagam. Mabalin ka di ngagpagayam ta? Excuse me. Saan ka pagtatak ko na napagayam? Adaywan nak! Apay ka di akas na ka. Akas la adda basol ko kan ka. Anya? Saan anasaya at tikas ta nga ugali, miss? Awan basol ko kan ka. Iso
So, makisarita ka anaimbag. Saan akas ta? Akas ladakkel ti basol ko ken ka. Kasta gaya ma. Apay ngagtungpa ka. Sino ka nga agsaw iti kasta kanyak, ha? Hoy! Pumanaw kan ditoy! Ha! Inton maminsan, jak kayatan ang makita ka pa'y nga agtugaw dito'y bench apag tugtugawak. Mawatam! Anya? Kasla kukwa na. Oh! Anya pa'y lang ter aramidam! Pumanaw kan dita! Amangan no tong paan ka manan! O nya, nakaluto kayo kadagiti kakaduam, Ansot. Wen big boss. Imbag lakit di. Tadda kakadwak itan ngagluto. Wen, tapno saan ka marigatan? Tamok met na marigatan ka. Gaputado ti ilutuam. Big boss. Dagiti ka ng tibalod. Uray diyo kay masen. Titaraon ko ti importante, Ansot. Wen big boss. Amok dayta. Dagiti dua kakadwak abalod. Isuda ti agluto iti para kadagiti kakadwada abalod. Ngam ti tarawon mo. Siya ka mismo ti agluto. Nasayat. Ni Maskay, agluto iti kanan na. Anya? Nagado ti Artina. Iso nga ison ti agluto iti kanan na. Awanan bibiyang ko iti kanan na. Baka mo kayon. Tinapatag. Kaimasem ti kanak. Wen big boss. Sige, kakadwa. Agdalos tayo lahat ta. Amangan makita na tayo ni Boss Maskay. Kat saplitin na kayo manan. Dalton! Nang runa pa'y. Tadali mga agtamod kan kuha na. Kat agipulong ta. Iswadi kay agpatay-patay, kakadwa. Uy, Maskay. Bumangon kami tandita. Day talamat maturog ti amom. Ingkagluto iti kanam. Awanan bibiyang ko pa iti kanam. Nagmayat matan ti biyag mo, Maskay. Di ka pa'y tumulong iti kusina. Kas ka matan, boss. Huh! Makamu ka iti kanam. Saan ka nga ilutuan iti kanam? Sadot! Dahil talamang parparigat ka dagiti balog ti pagalistuam. Mang Pitong, nabanog ako nga agdaldalos. Agina na ako mapay. Sige, agi na naka, Michael. Ngam amang ano makita nak ni Maskay. Saplitan nak tumanen. Agi na nakakit din. Mati na mabanog kay ti hosta. Mang Pitong, sa dino nga tatinang ipananda iti pinatay da akadwa tayo. Yak ka mo. Ang mga nuna pandalatan imbelang iti deraas. Anya? Anya matan. Patsi ka kasta. Gaputawan mo tinasayat nga ramid da. Ang naimbagpay ni Busan Sot. No ko mga minta kayat ni Boss Ansot. Ngaglibas tayon dito eh. Ah! Total, di namat kayat tikas tayo mapaspasamak. Saan ka di? Anya nga tano'y bagatang aglibas tayon. Anya? Andan sa nakanggagitin baga, Michael. Ha? Amang ano idanon da ka ni Maskay. Mang Pitong? Malalala. Ituloy tantiag trabaho. Ang mga ano ko na da. Aplan-plan mo ang tapay tiag libas. Malpas matlangan ti panagdalos tayo dito'y pasdag, Michael. Naglawat ti dinalusan tayo? Ungarod. Nasayat mat. Tapno makainan na tayon. Patsyag. At danto pa iparaming da ka na tayo. Ha? Ni Maskay, Mang Pitong. Umasidag dito'y ayanta. Dahito yun ti kunak, Michael. Amang ano da nagipulong. Ha? Impulong dan kan kuha natin na kunam nga aglibas tayo kadaansot. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di yuliwan na denggen. Tituloy tinubela tayo ana pauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag. Wenno patay. Tinapalabas. Iti panagtugtugaw ni Layla iti may sa bench iti pagadalanda. Imasidag ni Fatima.
Ket pinapanaw na daytoy, taison ti agtugaw. Kuna ni Fatima adi na kayat makita pa'y daytoy nga agtugaw iti pagtugtugawan na. Binagaan met ni Layla, ano mabalin, makisarita daytoy iti nasayaat, gaputawan met ti basol daytoy kankwana. Tungpa, tinsungbat ni Fatima, sana pinapanaw iti sango na. Kabayatan na, iti pasdek ni Solomon, nakuna ni Michael kini Pitong, anasay sayat no aglibas da kadaansot. Adda nadlaw da nakangheg iti panagsarsarita da, ket nagamak ni Pitong, nga mga numaidanon kini Maskay. Iti panagin inanadan, kalpasan ti panagdalus da, immasideg ni Maskay. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo na pauluan. Biyag, wano patay! Malpasbit lang yan, ti panagdalos tayo dito pasdek. Agin na natayan. Nabanuga ka talaga, Mang Pitong. Sa bali ti trabaho dito'y. Tapulos adite agina na. Wan nga rod. Hoy! Da kayo ato ha! Ni Maskay, Mang Pitong. Umasidag dito'y. Dahito yung tikunak, Michael. Abangan no, da nagipulong. Ha? Impulong dan ken kuha natin ako na maglibas tayo kadaansot. Anya? Anya, tinaidanon kanya, ha? Ha? Ha! Nagturad kayon, amang ibagang naglibas kayo. Mang Pitong, inruar na ti saplit na. Yawanan bain. Saplitan na kaming sakit day. Saplitan natin yung boss mas kay. Itong! Apay, nasakit pa nagkitam kanya. Apay, mabutang ka masaplit? Di mo ko na nasaplitan na kami manan. Gapo, tanakarit kayo! Ayop ka talaga! Day talagdang ranti paglaing am! Gusto Maskay! Napangpan mo kami lang aruda na nagtrabaho? Saplitan na kami pa'y! Ayop ka talaga! Basta kaya, ma! Michael! Kapoy, tipanggap yu apa naglipas. Saan kayo amangan iti duangal daw? Dapitong kan Michael. Saan nyo idapakpakanan iti duangal daw? Apa nga boss mas kay? Basta tungpal kayo iti kunak. Ito nyo aga po saan namangan dagiti dua? Ha? Maskay? Gapo takayat dati aglibas. Anya? Isuanas ka na may kanday ti pagnakman. Apay nga minakayat dati aglibas, ha? Saan ka di aga po iti aramidam? Kanayon mo ida aparigatan? Anya. Aguray ka man, nansot. Apay ka di kanayon nakakontraan, ha? Mas kanunungan pa yan dagiti balod. Wen, gaputawan met gapuna parigatam ida. Sanda ka busor, tapno parigatam ida. Babaan iti panangdangdangran mo kadakwada. Basta tungpal kayo iti kayat ko! Sana mabalin asan ang mga dapitong kan Michael. Sigalang ti sana mangmangan Maskay. Tapno matay kan. Pagpungpungtutan na kadya talaga, ansot. Saan? Ngamjak kanunungan ti kayat mo. Manganda Michael kan pitong. Katsika, agluto ka iti kanam. Anya. Agluto ka iti kanam. Nibigbus lang ti ilutwak. Taiso ti bus ko. Katnusika, makamukang agluto iti kanam. Anya. Da kayo adwa. Lito ka namboy. Warasan nyo amin dagiti kakadwayo ah. Rumbang amangan kayo amin. Nalawag. Boss. Saan nyo atong palan ti kinuna ni Maskay? Gapo talaglag dayjay. Awan pa'y nasayat nga ramid na. Boss. Sige. Isaga na tayong dagiti makan. Katwarasan tayo amin nakakatwayo. Na kayo alimang agtamig kanya. Dumngag kayo iti ibagak.
Wen Boss Maskay. Inton rabi. Irwar tayo ni Ansot diti pasdek. Wen Boss Maskay. Irwar tayo. Kat intay patayan ni Tirwar. Wen Boss. Patayan tayo. Kat itanam tayo iti nangitaniman nyo kadag iti balot a pinaltuga. Yawanan ba inyan, Sot? Talaga pinakandalat tadamay kal kan pitong. Salbakan, Sot. Talaga gaya makalkalabanan na. Ngam, sige. Mabilbilangan tiyal daw mo. Mangan kalat ta, Michael. Sana ni Maskay tikit kita. Agbusog ka, kanarigat ti mabisinan. Itay pa ngamin na kumit kita dito ayanta, Mang Pitong. Bayam lata. Ang mga numay na ta sa plitan. Saan? Isumangan kan. Kuna na ngamin asanta ka no amangan itilasod ti duangal daw. Pangaminik ka na talata dan, so titi ka nun ta. Isumangan talata. Saan mo nga taltalagpay ni Maskay? Oh, anya Maskay. Asino ti ilaban tayo iti sumaruno a palaban. Mang piliyak pa, Big Boss. Sige. Pilyam day tayo nalaing tapno mga abak tayo. Areglado, Big Boss. Adda manan makipusta kanyak. May sa a foreigner. Adda kanu kayat na nga ipalaban. Kasta ka di, Big Boss. Agsasarano ita ti palaban, Big Boss. Wen, iso ang makamukan kadagiti balod. Rumbang agsanay dalata. Wan, Big Boss. Dumngag kayo amin iti bagak. Asidagan ti palaban. Kat addan napilik ang makilaban. Awan sa bali ang napilik. No dini. Dondon. Oh, oh, sana siya, jak kayot. Anya. Ha. Siga tinapilik. Gaputan na laing ka. Saan, jak kayot? Uray niya teraramidog, mo jak kayot. Kasta gaya, ma. Ita. Agpili ka, Dondon. Aramidem ka di. Wan namatay ka. Oh, Agpili ka. Biyag. Wan no patay. oh, Anya ti kayat mo. Agbiyag ka. Wan no matay ka. uray patayon na. Ah! Nakabutbutang Mang Pitong. Pinaltugan manan ni Maskay ti may sapay akadwa tayo. Naitangarot ti pagalistuan na. Ganawan igam na. Awan magkabalan na. Rumangranggas itan ni Maskay. Kaputawan ti agtamad kan kuha na. Nagitilang lima. Awan panunot da. Agtamad da kitin ka ni Maskay kat amo damat aranggas. Mang Pitong. Dayjay. Inward ang ti bangkay. Napandaman nga tan ni Balang. Pangibalangan dangay. Ang mo. Ang sana mapalin kanyak, kaya ramid na. Nang runa pa, nadangran na tamanan. Nagalabanakan. Matay, mamatay. Pinaltugan manan ni Maskay ti may sa abalod, Big Boss. Marangrangak kan kansot. Makauma ka. Ang Big Boss. Manipot ita. Saan kan ang makibiyang ka ni Maskay? Tapno awanan ti mangrengreng kanyak. Ang Big Boss. Noan niya teramidin ni Maskay.
awanen bibiyang mo. Agtalinad kalata ni kusina. Di kan makibiyang kadagiti balod. Maawatam, ansot. Kwa? Makarengreng ka. Iti maminsan pa'y nga gipulong ka kanyak. Paltugan kan. Anya? Pitong, binalagan nak ni Big Boss. Sana kanon ang makibiyang kada kayo abalod. Kanawan kanon ti bibiyang ko, iti aramiden ni Maskay. Boss Ansot, Iso ati makunak. Saan kayon ako muntragan ko na? Agtungpal kayo adagos. Tapno saan da kayo adangran? Bagam dagiti kakadwam. Takas ta ti aramiden da. un Boss Ansot. Adaklat ta ni di kusina. Saan ko ang mabalinin ti umay ditoy? Nang runa, no ada ni Maskay. Yamatan. Iso ati makunak kada kayo. Bagayan nyo lata. Tapno saan da kayo adangran? Apay nga tanga awan man ni Roldan. Saan man na si Mirek di klase na? Ay, si Kakit Dimot Vina. Kanayon mo sapsapulin ni Roldan. Agdanag ang ngarod kain ko, ana. Uy, talagang sakit yan. In love ka, iti da Roldan. I'm sorry, tatalaga saan ko nakikita ni Roldan. Anya nga tamanan tinapasama kain ko, ana. Ay, win nga Rod. DJ Roldan na talaga. Pagdandanagan na ka. Inak to man sa rongkaran iti kalapaw na. Ay, umayak met. Ha? Ay, saanan? Syaklatan. O sige, no di na kaya't nga isurot san laeng. Siguro, madanagan ka niya. Tama nga, no, agawag ka ni Roldan. Anya? Ang no. Saan, Vina? Di kagdanag. Saan ko agawin? Sumarting ka man, Glenda, ha? Ala? Di na pagan ano ti bakla akas kan ka. Oray gargariyam. Oy, syaklat ti kayat na dayjay. Iso sorry ka talaga. At dita, nasibuga akong dagiti mulak. Ay, naglanganak manan iti klasek. Ngamin, awan matan pagpletek. Naibos matan tinaten ko iti inaldaw a panagapit ko. Awan mailakok. Ket dagiti natda. Isu ti as-asikaswag ta sayang. Inton madamdama. Agmulak iti tarungken pareha. Tinapilik ang may pasungal-ngal iti palaban. Ket ni Sherwin. Ni Sherwin ka no? Ang mga ano kaya't mo ti maipada kini Dondon. Sige, agpili ka. Biyag, wano patay, ha? Sige, baka mutitan. Lumaban na! Nasayat! Sige! Sayat ang tagsanay. Laglagi pa manaskan ang mga baka. Ni Big Boss, di makalaban mo. Numaabak ka, Sherwin! Ansot! Sumurot ka kanya, inton madamdama. Ne, Rabino, apay, papananta ka ni Maskay. Basta rumarta. Intamat agpanlay lang. Sa dino, Basta sumurot ka kanya, kansot. Tagpanlay lang tamat basit. Apay, saan ka ang mauma dito'y pasdag? adu ti aramidag. Isagana mi pa'y dagiti luto kataraon. Kang runaan ti taraon ni Big Boss. Bayampay lang, dayta. Sana mabali na bayaklatan. Gapot amadaksanak ni Big Boss. Nukasta, di mo kaya ti sumurot kanyak? Saan? Kan manipod ita. Saan ako nasumurot iti sa dino man napapanam, Maskay? Nuidi, katagkad kadwata iti sa dino man napapananta. Saan itan? Gapot ta sabali ka itan. Sabali akmat. Nusika, katranggas kadag iti balod.
Saan kanyak? Gaputasan mo't unay adakos a tao. Sigalang tidakas, hindi pa'y laang. Kat amum dayta. Nagadukit din nga mo, mansot! Laglagi pa maskay. Di kaglablabos kadagiti balod. Tamangan nubalsan da ka. Da kayo, limang agtamad kanya. Dumag kayo. Bas. At dani anso, tijay kusina to'y pasdag. Paliiwan tayo arumwar. Kat na arumwar. Patayon yon. Wen Boss Maskay. Nasaysaya atan namatay ni Anso. Tawan matlang Serpina. Agbaligi nga tadamaskay, iti dakas apanggap daki ni Ansot. Gagayam, di uliwan na denggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wano patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon kan musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Biyag! Wano patay!